Scorpion. This man. Let be poor. You are a criminal. Up, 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 chubaya, chubaya. Koko, na wetin happen? Omo, Sasa, my eye don see wetin my mouth no fit talk. You believe say madam dey cheat on oga? Koko, na how you take know? Omo, no shout na, make dem no hear. You know say me I no fit tell you wetin I no see. And you know say oga na better person. Ah, I no wan make this woman do am something, and I no know how I go take tell am. I dey fear. Eh, Koko, na to carry the video go show oga o. Eh. So make I go show am? Go show oga. Okay, I dey come, make I go show am. I dey come. No wahala. Eh, who men we cheating for this life? Eh, no wahala. So you think you're wise? Eh? You want to chase me out of my husband's house by exposing me, right? Don't worry. I will show you that instead of me to leave this house, it is you that will leave my house. Oya, get out! Ah, madam, abeg na. Get out of my house! Ah, madam, madam. My phone. Hey. But wait o. How madam take know me? Eh, Koko. Na how e take be you? Jesus! Sasa! Eh, Koko, this life, trust nobody. Eh. Oh, Sasa, Sasa, why you do this thing now? Jesus. Sasa, he set me up. My very good friend. Jesus. Hey. Oh, can't see now. Hey! Hey, Jesus Christ of Nazareth. May God not allow them make them kill you. Come to another day, you kill them. No, na me fuck up.